الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. Биз «قل أعوذ برب الفلق» деген сураны ахыр аятында тохтагъанбыз да, «ومن شر حاسد إذا حسد» деген. Зар этген адамны зарлыгъындан сакъланама деп, алай тиле деген Аллах Таала Къуранда. Муну аллында зарлыкъны юсюнден талай дерсни сёлешген эдик, Аллах айтса. Нек сёлешебиз, нек десенг, миллетни ичинде бек джайылгъан къылыкъладан бири болгъан себепли. Сёз ючюн, зар бек джайылгъан. Къуру бизни миллет тюл, адам баласында Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтханлай, юч тюрлю затдан адам къутхарылмагъанды, дейди. Бири зар, экинчиси терс сагъыш этгени, ючюнчюсю да, неме, суеверие. Аладан къутхарылалмагъанды адам баласы деп, алай айтады, Аллахха ийнаннган адам, дейди. Ол себепден кетген дерсде зарлыкъ бла мунафаса, эришмекни арасын айыра кетген эдик да, Аллах айтса, неди эришмек, неди зарлыкъ, аны сёлешген эдик, Аллах айтса. Ахырында бир кесек джери къалгъан эди, аны да айтайыкъ. Зарлыкъны ангыларыкъ излесенг, не затды, дейди. Имам Гъазали айтады: «فإن كان بحيث لو ألقي الأمر إليه ورد إلى اختياره لسعى في إزالة النعمة عنه، فهو حسود حسدا مذموما». Если, дейди, адамгъа оноуну адамгъа берип къойсанг, дейди, адамны юсюнде бир игилигин кёрюп, ол, сора оноуну мынга берсенг, къалай кёресе, аны юсюнде ол игилиги кетсеми излейинг, огъесе къалсамы излейинг деген соруу мынга сорулгъан сагъатда, кесини ичинден соруп, сора аны кетерин бегирек излесе, къалгъанны, къалырын излегенден эсе, ол не затды, дейди, ол ачыкъдан джарамагъан зарлыкъды деп алай айтады. Айтыргъа, ол ичингде аны кетерин излеп тургъан зат, къылыкъ бар эсе, алайды, дейди. Джангыз, дейди, былайда не бар? Ол къылыкъдан да тазаланып къалгъан аз бир адам болгъан. Нек десенг, уллу болса, гитче болса да, аз-кёп болса да, адамны ичинде бу къылыкъ чыкъмагъанлай къалмайды. فيعفى, айтады, «وإن كان تداعاه التقوى عن إزالة ذلك», аны Аллахдан къоркъмагъы, дейди, аны джюрегинден кетерге болуша эсе, неда кетералмай къала эсе, дейди, «فيعفى عما يجده في طبعه من الارتياح إلى زوال نعمة عن محسوده مهما كان كارها ذلك من نفسه بعقله ودينه». ولعل معنى قوله صلى الله عليه وسلم. Ол сагъатда, дейди, ол ичинде ол халини кёргенден сора, аны ишге бурмай къойса, бурмай къоюп, сора ол ичинде чыкъгъан халисин терс хали болгъанын сезсе, дейди, Аллах айтса, гюнахы джазылмайды, дейди, ол адамгъа. Сёз ючюн, зар этген бла къалмайын, къолундан келсе, ол зарлыгъы амалтын адамгъа заран салмай къоярыкъ эсе, кеси ичинде зарлыкъ эте тургъанлайына, аны тыйып къояла эсе кеси, ол сагъатда, дейди, аны ол кеси кеси бла кюрешгени аны терслигин ичинде кетерир, дейди. Файгъамбар алейхиссалам айтхан хадиси магъанасы да ол болур, дейди. «ثلاثة لا ينفك المؤمن عنهن». Муъмин адам, дейди, юч затдан къутхарылалмайды, дейди. Биринчиси зарлыкъ, экинчиси терс сагъыш этген, ючюнчюсю да, дейди, суевериясы да, ол, дейди. ثم قال: «وله منهن مخرج». Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, дейди, аладан, дейди, чыгъаргъа боллукъду, дейди, ол затладан. Андан къутхарылалмайды. Амма ол сени юсюнгден басхан сагъатда чыгъарчады, дейди, аны заранындан. Олду магъанасын айтханы. Не дейди? «إذا حسدت فلا تبغ». Адамгъа зарлыкъ этдинг эсенг, ол зарлыкъ этгенинги джолунда барма, дейди. Этме, дейди. Иш бла кёргюзтме аны, дейди. «أي إن وجدت في قلبك شيئا», магъанасы неди? Джюрегингде ол затны кёрюп тапдынг эсенг да, сездинг эсенг да зар болгъанынгы, ол сезиминге кёре джюрютме кесинги деп алай айтады. Бу сезгенни юсюнден, а сезмей тургъан да ненча адам барды да? Сезе билгени да, ол да иги къылыкъ. Адам, алан, бу джолгъа зарлыкъ этип къойдунг сен анга деп, кеси кеси бла ким сезеледи аны? Сезе биле эсе, сезгенден сора аны ишге бурмай эсе, ол сагъатда ол аны кечдиреди, дейди, Аллах айтса. «إن يجد لا محالة ترجيحا له على دوامها، فهذا الحد من المنافسة يزاحم الحسد الحرام، فينبغي أن يحتاط فيه، فإنه موضع الخطر، وما من إنسان إلا وهو يرى فوق نفسه جماعة من معارفه وأقرانه يحب مساواتهم، ويكاد ينجر ذلك إلى الحسد المحظور، إن لم يكن قوي الإيمان رزين التقوى». Ол себепден, дейди, адам баласы алай ишленнген, дейди. Бири онгуду, бири онгсузуракъды, бири акъыллыракъды, бири кемирекди, бири байыракъды, бири къарыусузуракъ. Сора бири бири бла эришмегенлей турмайла, дейди. Неда ол онглугъа ушаргъа кюрешген къылыкъ болмагъанлай турмайды, дейди. Неда рысхыгъа кесин тенг этерге кюрешген, неда анча болургъа кюрешген къалмайды, дейди. Ол хали ичинде тургъан сагъатда адамны ол болмай мадар джокъду, ол зат бар. Амма ол хали ичинде ёсюп баргъан болса, былайдан башланады, дейди, зарлыкъны къылыгъы да. Сёз ючюн, зарлыкъгъа бурулуп кетеди. Эталмагъандан ары не этеди? Аны кетерин излейди. Къарачайда айтханлай, джетелмеген джер тырнайды деп бир айталла. Джеталмагъан джер тырнайды, дейди. Ол анча этерге излейди, амма болалмайды алай. Болалмагъандан ары, дейди, джангыз андан къутхарырлыгъы Аллахдан къоркъуп кеси кесин тыя билсе, ол болады, дейди. Былайда, муну аллында дерсде айтханыбызгъа кёре, Аллах айтса, немени кертиси, зарлыкъны не болгъанын сёлешдик. Энди, أما مراتبه فأربع. Энди зарлыкъны да немелери бар. Мартаба дегени степеньлери, дараджалары бар. Къайсылалла ала? Имам Гъазали айтады: أن يحب زوال نعمة عنه وإن كان ذلك لا ينتقل إليه، وهذا غاية الخبث. Биреулени юсюнде ашхылыкъны кёрюп, аны кетерин излегени, дейди. Ариу мынга келмесе да ол игилик. Лишь бы аны юсюнде болмасын, дейди. Меннге да келмесин, келмей эсе да хата джокъ, дейди. Аны юсюнде болмасын, главный, дейди. Ол зат, бу, дейди, эм хылымылысы, дейди, немени, зарлыкъны. Кесине да излемейди, дейди. Аны юсюндегине да чыдаялмайды, дейди. Огъай да кесине излеген болса, анга эришмек деп айтыр эдинг. Амма кесине да излемейди аны. Аллай бир кесине излегенча тюл, менде болмай къалса да, анда да болмасын деген. Ол, дейди, зарлыкъны эм хылымылысы, дейди ол. И бу кёп адамда бар бюгюнлюкде бу. Кеси этерге эринеди, ишлемейди, къымылдамайды, ол джёнгер этгенни этерге унамайды. Амма ол кече да джукъламайын, кюндюз да джабып, джортуп, бир затла этгени болса, нек болгъанды ол анда алай, дейди. Нек болургъа керекди? Да сен эт да бир кёр, анча сенде боллукъ эсе уа. Этмейди. Нек болургъа керекди анда, дейди. Кетсин, дейди, андан. Меннге келмей эсе да, андан кетсин дегени, бу, дейди, зарлыкъны эм хылымылысы, дейди. Хабс деген, бай, эм хылымылысы зарлыкъны олду, дейди. Андан сора айтады: أن يحب زوال نعمة إليه لرغبته في تلك النعمة. Экинчиси, аны юсюнден кетсин да, меннге келсин деген дараджасы, дейди. Анда болмасын да, менде болсун, дейди. Юлгюсю, дейди, бир ашхы юй бар эсе, анга кёзю къарагъаны, неда тиширыу ашхы эсе, анга кёзю къарагъаны. وولاية نافذة أو سعة نالها غيره وهو يحب أن تكون له. Неда ашхы орну болгъаны, ашхы иши болгъан, ол адам андан эсе менде болсун деп, анга кёзю къарагъан, дейди. ومطلوبة تلك النعمة لا زوالها عنه. Кеси да, дейди, аллай, андан кетмесин да, менде да болсун аллай. Неда аныкъы меннге келсин дегени. ومكروهة فقط النعمة لا تنعم غيره بها. Сора айтады, дейди, менден сора кишиде болмасын ол деп айтханы, бу да экинчи дараджасы, дейди. Ючюнчюсю, дейди, أن لا يشتهي عينها لنفسه، بل يشتهي مثلها. Ючюнчюсю, точно ол затны излемейди, кесине анча зат излейди. Сёз ючюн, биреулен бир арба алды, сёз ючюн. Айтайыкъ, Мерседес алды дейик. Бу да айтады, именно ол тюл, мен да точно аллай бир Мерседес алайым, дейди. Или бир юй ишледи, мен да аллай бир юй ишлейим дегени, анга не дейле? Анга эришмек дейле. Бу зарлыкъ болмайды. فإن عجز عن مثلها أحب زوالها كي لا يظهر التفاوت بينهما. Амма аныча эталмай къалгъан болса, аны юсюнде да къалмасын деп алай айтады, дейди. Мен да анча эталмагъан эсем, аны юсюнде нек болургъа керекди дегени, бу да зарлыкъды. Зарлыкъгъа киреди. Сора ахыры не затды? أن يشتهي لنفسه مثلها, аллайны кесине излеген, فإن لم تحصل فلا يحب الزوال عنه. Амма эталмаса ол аллай, дейди, ол бирини юсюнден кетерин да излемейди, дейди. Ол редкостьду бюгюнлюкде. Адамлада эм аз кёрлюксе аллайны, сёз ючюн. Мен да этип кёрейим, алай эталмады эсе, Аллах берекет берсин аны ишинде деген, ол керти иманны шартларындан да, иманны белгилеринден да. Адам Аллахдан къоркъгъаны, Аллах Таала анга берген юлюшге разы болгъаны, хар кимге чачхан юлюшюн Аллахха, сеннге соруп бермейди да Аллах Таала. Кимге тыйыншлы кёре эсе, анга береди. Берген рысхында хаман ангыларгъа керекди адам. Игиликге береди, аманлыкъгъа береди, Аллахды билген. Сагъыш этмегиз, рысхы келген сагъатда хар къуру да игиликге келеди деп. وسنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Аллах Таала айтады, мен алагъа, дейди, кеслери ангыламагъан джерден джетдирликме, дейди. Сёз, рысхы келип тургъан, сиз сагъыш этмегиз, игиликге келликди деп. Истидрадж. Не? Истидрадж. Хо, истидрадж, Аллах Таала къошуп, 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 сора аны юсюнде къурутхан этеди. Аны ючюн айтады да, سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Мен алагъа истидрадж этерикме, къошуп, къошуп берип барып, аны юсюнде къурутурукъма, дейди. Билмеген джерлеринден, дейди. Бу меннге ашхылыкъ деп тургъанлайына аманлыкъ болургъа боллукъду, сёз ючюн. Неда сабий туугъаны. Сагъыш этме хар заманда сеннге сабий болуп тургъаны, ашхы болгъаны. Неда сабий туумай къалгъаны. Сен сагъыш этме сеннге сабий туумагъаны, сеннге аман болгъаны. Аллах Таала биледи не болгъанын аны. Сёз ючюн, Муса алейхиссалам бла Хидр алейхиссалату уассалам чыкъгъан сагъатларында ол сабийни тутуп ёлтюрюп къойгъанды неме, Хидр. Мусаны кёзюнде ол уллу бир аманлыкъ этгенча кёрюннген. Уллу бир аманлыкъ этгенди. Нек десенг, Хидр не этгенин билгенди. Сагъатда кишиге эркинлик бермейди ангыламагъан затын этерге. Хидр не этгенин билип этген. Аллах Тааладан белги келип этгенди. Сора соргъанда не дейди? Аны, дейди, атасы, анасы ашхы, «Уа алейкум салам, къалайсыз?» дейди. Олтур, Аллах разы болсун. Неме дейди? Аллах Таала, аны атасы, анасы, ашхы атасы, анасы бар эди, дейди. А сабий, сабий дейди, уллу болмагъан. Бу уллу болгъан болса, дейди, аланы, дейди, гяуурлукъгъа джыярыкъ эди, деген бу. Ненча адам болгъанды, Аллах сакъласын, Аллах сакъласын аллай сабийледен. Сени асырагъандан эсе итни асырагъан эдим, деген, сёз ючюн. Ол джол майна теберде болгъанын кёрдюгюз, сёз ючюн. Аллах сени сакъла ол затдан. Аллайла туугъандан эсе туумай къалгъан эди да. Аллайла болгъандан эсе. Атасыны, анасыны джанын алгъан, ол не зат? Ол себепден сагъыш этме, сеннге берилген зат хар къуру да игиликге бериледи деп. Сагъыш этме, сенден алыннган зат хар къуру да аманлыкъгъа алыннган деп. Аллах Таала берген затда хар кимни юлюшюн кеси биледи, къалай бергенин. Сора сен анча эталмай эсенг да, эришген эсенг, этерге кюрешген эсенг да, болмагъан эсе, анга Аллах берекетин берсин, хайырын берсин берген затына, деп айтханынг болса, не болады былайда, джамагъат? Бошуна къалмайды. Аллах Тааланы аллында этилген иш бош къалмайды, джамагъат. Артыкъсыз да ашхы ишле, этилген зат бошуна къалмайды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам не дегенди? Аллах Таала, дейди, хар муъмин адамны сыртындан, айтыргъа, башындан, дейди, мёлек салгъан, дейди. Дуа этген сагъатында, дейди, кесини дин къарнашына дуа этген болса, не дейди? «Амин, ва лака мислуху». Амин, дейди, сеннге да аллай бир деп алай айтады, дейди. Сен къаллай бир тилей эсенг къарнашынга, хоншунга, танышынга, билген адамынга, аллай бир да мёлекле не дейле? Амин. Этген дуасына амин дейди да, сеннге да аллай бир деп алай айтады, дейди. Сен кеси кесинге тилегенинг къабыл болмай къалгъан боллукъду. Аллах да билген. Амма кесинг къарнашынга тилегенинге мёлек амин дейди. Мёлек амин деген къабыл болмай къалмайды. Хар къалай юретген Файгъамбар алейхиссалату уассалам бир-бирлерине джан аурутургъа. Сен кесинг дуанг къабыл болур ючюн да джан аурутургъа керексе. Башха зат ючюн этмейсенг да. Дуанг къабыл болур ючюн да. Дуанг къабыл болурун излей эсенг, кесинг къарнашынга, нёгеринге дуа эт, дейди. Мёлек да айтырыкъды, «Амин, ва лака мислуху», деп алай айтады, дейди. Ол себепден айтады, «Хаза аль-ахир», ол ахырында айтхан тёртюнчюбюз, дейди. «Анху ин кана фид-дунья, хуа аль-маъфу анху ин кана фид-дунья». Ол кечиледи, дейди, дунияда зат эсе. Къара, кечилген этеди, дейди. Даже ашхыды деп айтмайды. Не дейди? Не айтады ахыры? Аныкъыча заты боллукъ деген. Рысхыны кёрюп, анча рысхысы боллукъ деген. Болмай эсе да, аны кетерин излемейди, дейди. Нек излейсе анча рысхыны? Изле, эт кесингча. Эм адамны аджашдыргъан зат неди, ким болса да ориентироваться этсе. Сени потенциалынг бир тюрлюдю андан эсе. Сеннге берилген затны Аллах бир тюрлю берген. Сен биреу сагъыш этгенча, нек сагъыш этерге кюрешесе? Аллах Тааланы келечиси не дейди? «Ла такуну имъатан». Управляемыйле болмагъыз, дейди. Хар ким кесинги бир тюрлю потенциалынг бар. Хар ким кесини болумуна кёре къымылдаргъа керекди. Мени хоншум миллиардла этеди дейсе, ол факт тюлдю да, сен да эталлыгъынг ол затны. Сен башха джанындан хайыр этерге болса, ол башха джаны бла этеди. Ол себепден хар ким кеси кесин табаргъа керекди биринчи. Биреуню джашауу бла джашамазгъа керекди. Имам Гъазали да къалай айтады? Ол биринчи, дейди, ол кечиледи, дейди, дунияда эсе. Дуния затланы юсюнде болгъан эсе, ол кечиледи, дейди. Маъфун анху, дейди. Ашхыды деп айтмайды. Кечиледи, дейди ол. Уаль мандубу илейхи ин кана фид-дин. Амма игиди, дейди, динде эсе. Ол эришгенлери. Игиди, дейди, динде эсе. Биреулен намаз этеди. Эртден сайын духа намазын къоймайды биреулен. Ашхы иш да, сёз ючюн. Духа намаз насып берген намаз, джамагъат. Адамгъа насыпны берген, насыплы этген духа намазды, эртден намаз. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына, «Бурика уммати фи сухуриха». Мени умметим, дейди, тангларында берекет берилген, дейди. Танг заманлада берекет берилген мени умметиме, дейди. Танг атар замандан кюн тийгинчин, алейкум салам. Кюн тийгинчин адам къуллукъда тура эсе, берекетдеди ол адам. Файгъамбар алейхиссалату уассалам Фатиманы юйюне кирип, Аллахны саламы анга болсун, къызына, эшикни ачып, «Къуми фашхади ризкъаллах», — деп алай айтхан. Тур, дейди, тур, Аллахны рысхысына шагъат бол деген. Неди? Эртден намаз. Эртден намаздан сора кюн тийгинчин. Къарачайда да эртдеден айтылып тургъан сёзле болгъанла да, эртден тургъанны эркек аты тай табады дегени. Эркек аты тай табады дегени, эркек ат тай тапмагъанда, невозможный затла болалла дейди. Дунияда эталмазлыкъ затларын этдиртген этеди. Ол переносный, Къарачайны тили бай болгъан, неме. Сюйюп бир къауум адамла сагъатда переносный магъананы ангыламагъан себепли кризисге кирелле, сёз ючюн. А къалай боллукъду эртден? Да ангыларгъа керексе биринчи не ючюн айтылгъанын. Сен кёкденми тюшгенсе деп айтады да Къарачайда, сёз ючюн. Кёкден тюшгенмисе дегени кёкден учуп келген тюл. Сен алай бир багъасыз къалай болдунг деген магъанасы да. Кёкденми тюшгенсе, адамдан туумай. Ол да аны магъанасы, сёз ючюн, эртден намазда да тургъан дейди, бир-бирлерине эришгени, дин джанында бир-бирине эришгени, ол игиди дейди. والثالثة فيها مذموم وغير مذموم. Ючюнчюде дейди, аманы да барды, аман болмагъаны да барды. Не затды? Аныча мюлкю болурун излесе, аман тюлдю дейди ол. Амма менде болмагъандан ары, анда да болмаз десе, олду деген аманы дейди. Ючюнчюсюнде да дейди, والثالثة والأولى مذموم محض. Ючюнчюсю дейди, тынчды дейди. Экинчинден эсе, аны айтхан эдик да, ол биринчиси эм аманы да олду дейди. Эм аманы дегени не зат эди? Менде да болмасын, анда да болмасын деген. Осу эм хылымылысы зарлыкъны олду деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Аллах Таала Къуранда айтханлайына: «ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض». Бир-биринге Аллах берген затны, ол Аллах берген затны бир-бирингден алыргъа чапмагъыз, дейди. Как будто бы Аллах аджашып бергенча да, анга. Огъай, терс бергенсе, меннге берирге керек эдинг дегенча болады ол. Сёз ючюн. Аллах анга берген эсе, анга берген да. Аныкъын излеме кесинге, дейди Аллах Таала. «ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض». Аллах бирингден эсе, ол биринге иги этген затлада, аны кесигизге алыргъа джутланмагъыз, деп Аллах Таала алай айтады. Энди себеплерини юсюнден да сёлешейик, Аллах айтса. Себепсиз зат болмайды. Билесиз да, дунияда хар зат бир себеп бла келген эди. Ол себеплеге да эс бёлюрге керекди. Себеплерин билмесенг, къайдан келгенин да ангыламайса, не болгъанын. Ол себепден себеплеге эс бёлюп, ол себеплерине кёре къымылдатыргъа керек болады адам кеси кесин. أما المنافسة, эришмек не затды, дейди. Эришмек, فسببها حب ما فيه المنافسة. Эришмек, дейди, ол эриширге сюйюлген затда эришген ол, дейди. Мында хата джокъ, дейди. Биреулени рысхысы барды, ол аны беришеди. Машинасы барды, анча болгъуз, дейди. Билими барды, анча болгъуз, дейди. Неда андан иги болгъуз, дейди. Анда хата джокъ, дейди. Эришмекде алай уллу хата джокъ. Эрише эсе, эришсин, дейди. Амма зарлыкъда оюн, дейди. Зарлыкъны да себеплери бар, дейди. Себеплеге эс бёлмеген сагъатда себепли къайдан келгенин билмейди. Анда себеплери кёпдю, дейди. Аланы барысын джетиге джыйгъанбыз, дейди. Имам Гъазали айтады. Джетиге, джети себепни кёребиз, дейди. Анда не затды биринчиси? العداوة, биринчи джаулукъ. Биринчи джаулукъ. Вражда, орусча айтсакъ да. Зарлыкъны эм биринчиси джаулукъдан барады хар зат. Бир-бирлерине джаулукъ этгенле. Экинчиси الكبر, уллу кёллюлюк. Уллу кёллюлюкден. Ючюнчюсю التعجب, кес кесине сейирсинмекден. Мен быллай аламат, менча къайдан боллукъду ол деген. التعجب والخوف من فوت المقاصد المحبوبة. Тёртюнчюсю да, дейди, ол бу сюйген затла, бу баргъан затла тас болуп къалалла деп къоркъгъандан, ол сюйген затланы башха адам этген джерде анга зарлыкъ этгени, анга айтылынады, дейди. محبوبة وحب الرئاسة. Бешинчиси да, дейди, башчылыкъны сюйгени, башчылыкъгъа баргъа излеген. Тамадалыкъ. Бир тамада болса, бирине анга эришип, этмезлик затларын этгеннге айтады. وخبث النفس وبخلها. Бири да, дейди, нафсны кирлиги, бири да, дейди, къызгъанчлыгъы, дейди. Андан, дейди. Ол себепден хар бирин айры-айры айырсакъ, дейди. Сёз ючюн, джаулукъ. العداوة, джаулукъ бош-бошуна болмайды, кёрюк болмагъанлыкъдан болады биринчи. Адам сюйген адамына джау болмайды да, сёз ючюн. Адам сюймеген адамына джау болады. Кёрюк болмагъан адамына джау болады. Ол себепден биринчилеринден да зарлыкъгъа тамыр берген затла, ёзеги, ол да джаулукъдан, кёрюк болмагъанлыкъдан барады. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам да, эсигизде эсе хадиси, не деген эди? دب عليكم داء أمم من قبلكم. Сизге дери келген умметлени аурулары сизни да басханды, дейди, юсюгюзню, дейди. الحسد والبغضاء. Айтады, дейди, зарлыкъ эм да бир-бирин кёрюп болмагъанлыкъ, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Зарлыкъ, дейди, бир-биринге кёрюп болмагъанлыкъ. Была, дейди, джюлюучюлелле, дейди, экиси да, дейди. Айтмайма, дейди, ала чачны джюлюйле деп, айтырыкъма, дейди, ала динни джюлюйле, дейди. Адамны динсиз этелле, дейди. Кёрюп болмагъанлыкъ бла зарлыкъ, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. وهذا أشد أسباب الحسد. Бу да эм ачы себеплеринден бири да олду, дейди. Кёрюп болмагъанлыкъ бла джаулукъ этген бир-бирине, дейди. فإن من آذاه شخص بسبب من الأسباب وخالفه في غرض بوجه من الوجوه أبغضه قلبه وغضب عليه ورسخ في نفسه الحقد. Адам, дейди, себеплени бир себебинде, дейди, ол айтханча этмегенлей, не да ол баргъан джолда бармагъанлай, не ол излегенча къымылдамагъанлай, кесин джюрютгени болса, дейди, ол сагъатда адам анга ачыуланнган этеди, дейди. Ачыуланнгандан сора джюрегинде кёрюп болмагъанлыкъ тамырланады, дейди. Сёз ючюн, излемейди, дейди, адам анча болурун, не да иги болурун излемейди, не да пахмусу болурун излемейди, не рысхысы болурун излемейди, хоншусун, нёгерин, не да бир кеси айланып тургъан тенгин да. Ненча адам барла, тенгле бир-бирлерине зарлыкъ этип тургъан, сёз ючюн. Аллайла, ол зат ёсюп барса, дейди, ол хикъдге кёчеди, дейди. Хикъд дегени кёрюп болмагъанлыкъ. Бетине шарлыкъгъа абынырын сакълагъаны, тёнгерерин сакълагъаны, къалай болса да джарсырын сакълагъаны. Ол, дейди, немеси. والحقد يقتضي التشفي. Амма кёрюп болмагъанлыкъ, дейди, андан да башха зат тууады. Не зат тууады? التشفي والانتقام. Аны, дейди, дерт къайтарып ачытыргъа излегени. Дерт къайтарып ачытыргъа излейди, дейди. Сёз ючюн, не тили бла, не къылыгъы бла, не биреулени сёзю бла, не башха зат бла дерт къайтарыргъа излейди, дейди. Айтыргъа, ол адамны къурутургъа излейди, дейди. فإن عجز عن المبغض عن أن يتشفى بنفسه أحب أن يتشفى منه الزمان. Кесини къолундан келмей къалса, дейди, дерт къайтарыргъа, мадары джетмейин, хисабы болмайын, дерт къайтаралмай къалса да, дейди, заман анга дерт къайтарын излейди, дейди. Заман бла ким болса да, не да къайда болса да, абынырын излейди, дейди. Къатында айланып тура эсе да адамны, тенги эсе да, нёгери эсе да, абынырын излейди, дейди, аны. Заман дерт къайтарын излейди, дейди. وربما يحيل ذلك على كرامة نفسه عند الله تعالى، فمهما أصابت عدوه بلية فرح بها وظنها مكافأة له من جهة الله عز وجل. Даже, дейди, кесини, ол адамны кёрюп болмагъаны ючюн алай сагъыш этеди, дейди, бу мени Аллах бек сюеди да, сора бара баргъанда ол адамгъа джукъ болгъан болса, сёз ючюн, бу сакълап турады да, къачан мынга джетерикди деп. Джарсыды, къайдам, не ишинде джарсыды, не юйдегисинде джарсыды, не рысхысында джарсыды, не саулугъунда джарсыды. Ол сагъатда не ангылайды бу джарлы, бу зауаллы, не ангылайды? Аллаху Таала мени ючюн мынга дерт къайтаргъан деп ол ангылайды. Как будто Аллах муну джанлы болуп, муну зарлыгъы джанлы болуп, и муну ючюн Аллаху Таала анга джетдирген. Кёрдюнгмю, Аллах анга къалай этди? Кёрдюнгмю, Аллах анга былай этди деп. И шо Аллаху Тааланы неме этеди, кесини джумушун Аллаху Тааланы къатышдырады. Алимлени бирине соргъан этелле: «Эй, муслиманланы, — дейди, — динде Аллах да бир, файгъамбар да бир, китабыбыз да бир, намазыбыз, хар затыбыз бир, муслиманла былай бир-бирлерин ангыламай нек туралла?» — деп, алимлени бирине соргъан этелле. Ол сагъатда айтады: муслиманланы къыйынлыкълары андан, дейди, бусагъатда проблема олду, дейди. Барысы да Аллах бизни джанлыды деп алай сагъыш этелле, дейди. Гудучу гудугъа баргъан сагъатда: «Эй Аллах, сен болуш», — деп баргъанча, дейди. Гудучу гудугъа барса да: «Эй Аллах, сен бир болуш», — деп барады. Сагъыш алайды, Аллах мунга болушхан этерикди, муну гудусунда. Ол себепден зар адам да алайды. Былай, бу адамны сюймейди. Кёрдюнгмю, Аллах анга къалай этди? Кёрдюнгмю анга, сен джарлы. Сен не ишинг барды алайда? Аллах анга буюрду, алай этди. Ол да киликген болгъанда, амалыкъгъан болгъанда, Аллах да билген. Сёз ючюн. Сора айтады, кесини немеге санайды, дейди. Аллах сайлагъан бирге санайды, дейди. Бу зарлыгъы, бу излеген зат ол адамгъа болуп къалды эсе, дейди. وربما يخطر له أنه لا منزلة له عند الله حيث لم ينتقم له من عدوه الذي أذاه بل أنعم عليه. Амма, дейди, Аллаху Таала мунга джетдирмей къойса бу излегенча, ол адам джарсымай къалгъан болса, сагъыш алайды, дейди, мен Аллахны аллында орнум джокъ кёреме деп алай сагъыш этеди, дейди. Аллах мени сыйым кёрмей кёреме, мени орнум джокъ кёреме деп алай айтады, дейди. Аллахха кёлю къалады. Не ючюн кёлю къалады? Ол бу кимге зар болуп, ичи кюйюп, юсюнде игилиги кетмей тургъанын кёрген сагъатда Аллахха кёлю къалады, дейди. Кесинг Аллах, сен сакъла. Имам Гъазали ол немени джазгъан эди, назмуну, мындан да айтхан эдик. لا مات أعداؤك بل خلدوا. Ёлмесин джауларынг, дейди. Джашасынла, дейди. حتى يروا فيك ما يكمد. Сени юсюнгде игиликлени кёрюп, ичлеринде кюйюп турурча, дейди. Кёп джашасынла, дейди, инджилсинле, дейди, алай, дейди. Ёлмесинле деп, алай айтады. Ол себепден айтады, والجملة الحسد يلزم البغض, къысхасы бла айтсакъ, дейди, зарлыкъ, дейди, кёрюп болмагъанлыкъны эмда джаулукъну келтиреди, дейди. Ала бир-биринден айырылмайла, дейди. Зарлыкъ адамны ичинде болуп. إنما غاية التقى أن لا يبغي وأن يكره ذلك من نفسه. Эм бек къутхарыллыгъынг зат, дейди. Мындан, бу къылыкъны кесингде кёргенинг болса, ол кёргенинге кёре бармайын, дейди, ичингде ол болгъан затны сюймезге кюреш, дейди. Ичингде ол зарлыкъны тутхан эсенг кесингде. Сёз ючюн, бир гюнах этип ийсенг, ай, молодец, гюнах этдинг деп айтмайса кесинге, сёз ючюн. Къалай этип къойдум мен муну деп алай айтады. Сокъурангъан этеди, къыйналгъан этеди, Аллахдан кечмеклик тилейди. Ол хал ичингде тура эсе, дейди, сёз ючюн, зарлыкъ этип, ичингден ычхындырып къойгъан эсенг ол затны, кесинг сездинг эсенг, тутдунг эсенг, дейди, ичингде ол хылымылыкъны, имам Гъазали айтханлай. Ол сагъатда, дейди, эм игиси аны сезип, анга къаршы баргъанынг, ол аны кечдиреди, дейди. Сезип, ол кеси кесинг бла кюрешгенинг, ол аны кечдиреди, дейди. فأما أن يبغض الإنسان ثم يستوي عنده مسرة ومساءة. Алай болгъанлыкъгъа, дейди, адам кеси кесин алдаргъа джарамайды, дейди. Биреулен биреуленни кёрюп болмагъан сагъатда игилиги бла аманлыгъы аны кёзюнде бирча кёрюнмейди, дейди. Адам биреуленни кёрюп болмай эсе, ол кёзюнде хар къуру да аман кёрюнеди. Сагъыш этмесин, мен муну кёрюп болмай эсем да, бир зат игиди да, мен муну иги кёреме деген, ол алдаукъду, дейди. Кеси кесин алдагъан этеди, аны бла, дейди. Адам адамны кёрюп болмады эсе, аны этген заты барысы да эрши кёрюнеди муну кёзюне. Этген затлары барысы да эрши кёрюнеди, дейди. Сора, وهذا غير ممكن، وهذا مما وصف الله تعالى الكفار به، أعني الحسد بالعداوة. Аллах Тагъала Къуранда кяфырланы бу сыфатда сыфатайды, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа зарлыкълары ызындан джаулукъ келген, дейди. Файгъамбар алейхиссаламгъа зар болгъанла биринчи. Ол зарлыкъны да джюрютген не болгъанды? Джаулукълары болгъанды. Враг, враждовать келди Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. Аллах Тагъала Къуранда айтады: وإذا لقوكم قالوا آمنا. Сизге тюбеген сагъатларында ийнанабыз деп алай айталла, дейди. Аны айтады да, адамны юсюнден терс сагъыш этгенинг, адамны кёрюп болмагъанынг иги сагъыш бла терс сагъыш бирге боллукъ тюлле, дейди. Адамны кёрюп болмай эсенг, хар къуру да аман сагъыш этериксе аны юсюнден. Даже тышынгдан иги сагъыш этгенча кёргюзте эсенг да. Тышынгдан иги сагъыш этгенча кёргюзте эсенг да, аны юсюнден аман сагъыш этесе. Сен аны кёрюп болмай эсенг, сен аны чыдаялмай эсенг, анга джарсыу излей эсенг, сен аны кёрюп болмайса. Кёрюп болмагъан игилик излемейди кесини джауна. Аны айтханла. Аллах Тагъала Къуранда айтады: وإذا لقوكم قالوا آمنا. Сизни бла тюбеген сагъатда айталла, биз ийнандыкъ деп. Къара. Ийнандыкъ деп айталла, дейди. Файгъамбар алейхиссалам кёрюп болмай тургъанлай Файгъамбар алейхиссаламны, ийнандыкъ, дейди. Неге айтады? Кеси кесин сакълар ючюн. Не да арада бир сый болур ючюн, не да бир джёнгерлик сахабаладан, затдан бир файда алыр ючюн, не да кесин ийнаннганча этип, кеси кесин сакълар ючюн. Аллай затла айталла. قالوا آمنا وإذا خلوا, амма сизден айырылгъанлай а, дейди, ала, عضوا عليكم الأنامل من الغيظ. Сизни асыры кёрюп болмай, сизге асыры ачыуланнгандан бармакъларыны учун къабалла, дейди. Ай, сизни уа деп алай айтады, дейди. Кёзюгюз. Алай айтады. قل موتوا بغيظكم. Аллах Тагъала айтады, айт, дейди, ёлюгюз, дейди, ачыуугъуз бла, дейди. Аллай бир ачыуну ичинге джыйып тура эсенг сен, дейди. Не этген Файгъамбар алейхиссалату уассалам сеннге? Атангымы ёлтюргенди, рысхынгымы алгъанды, неменги, властынгымы сыйыргъанды? Не этгенди? Аллахха ийнан деп айтханды джангыз. Аллай бир кёрюп болмазча не этген сеннге? Сора Аллах Тагъала айтады: قل موتوا بغيظكم. Айт, дейди, ёлюгюз, дейди, ачыуугъуз бла, дейди Аллах Тагъала. إن الله عليم بذات الصدور. Аллах биледи, дейди, хар адамны джюрегинде не болгъанын. Ол ичинде не бола тургъанын Аллах биледи, дейди. Къалай тюрлю джашаргъа кюрешсенг да, къалай тюрлю ийнанама деп айтсанг да, бир тюрлю айтсакъ, къалай тюрлю мен сени тенгингме деп сёлешсенг да, кесинги тенгинге. Къалай тюрлю мен сеннге джёнгерингме деп айтсанг да, ичингде ол ачыу бар эсе, ол кёрюп болмагъанлыкъ бар эсе, Аллах Тагъала айтады: قل موتوا بغيظكم. Ёл, дейди, ачыуунг бла, дейди. Кеси кесинги ол халиге джыйгъан эсенг, ол халгъа джыйгъан эсенг, ёлгенинг ашхыды деген, ол халда джашагъандан эсе. Ол сагъатда айтады: إن الله عليم بذات الصدور. Аллах Тагъала биледи, дейди, ёшюнде не болгъан, ёшюнледе не болгъан Аллах биледи, дейди. وإن تمسسكم إن تمسسكم حسنة تسؤهم. Аллах Тагъала айтады, гитчерек этермегиз. إن تمسسكم حسنة. Ма мынга бир да джукълатсын, неме этсин. Телефонланы бесшумныйге салыгъыз. Ой, тохтамаз джаны. وإن تمسسكم حسنة تسؤهم. Телефонланы бесшумныйге салыгъыз, джамагъат, келген сагъатда межгитде. Игиси джукълатыб къойсагъыз эди. Сизге игилик келген сагъатда къыйнагъан этеди аланы, дейди. Сизге игилик келсе, ол аланы къыйнагъан этеди, дейди. وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها. Амма сизге бир джарсыу келсе, къууаннган этелле, дейди. Къууаннган этелле. Айтханлары уа неди? آمنا. Биз ийнаннганбыз сизни бла деб, алай сёлешеди. Къара халда ненча бар бусагъатда, бюгюн бизде джашауда ол зат. Огъай да, былай бекден бек джайылыб барады ол сагъатда. Эки бетлилик. Ол ичи бла тышы бир-бирин тутмагъанлыкъ. Ичинде ачыулана тургъанлай, тышын шарылтыргъа кюрешген. Ол халда адам къалай джашарыкъды, сёз ючюн? Къалай джашай аласа, къалай кечесе кесинге ол затны? Неда къалай разы боласа ол халынга кесинге? Тем более кесинги муслиманнга санай эсенг. Аллахха Ля иляха илляллах. Кесинге къалай разы боласа, аны айтханлыкъды. Аллах Тагъала айтады, ودوا, башха аятда да айтады, ودوا ما عنتم. Телефонларыгъызгъа къарагъыз да, бесшумныйге бир салыгъыз барыгъыз да, джашла. Не эсе, не бар эсе. Телефонну бери алыб келме да къой. Аллах Тагъала Къуранда айтады башха аятда, ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. Излеген затлары, дейди, сюйген этелле, дейди, сизни къыйнаргъа, дейди. Ичинден ودوا дегени термилген этеди, сизге бир джарсыу болурун. Излеген этеди. Бир богъай эди. Ай, къалай иги болду деб, къууаныб, анга, дейди, артларына барча. ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم. Ол кёрюб болмагъай тургъан затлары ауузларындан чыгъыб башлады, дейди, уже. Ол ичинде тыйгъан бла къалмайын, уже сёлешиб башлагъанла аны юсюнден. Сёлешиб башлагъанла. Файгъамбар алейхиссалату уассалам заманында биргесине урушха чыгъыб адамла, къазауатха чыкъгъан сагъатларында, даже мунафикъле биргесине урушха чыкъгъан адамла. Ёлюмдю да, айда, ёлюрге да болса. Сёз ючюн. Биргесине чыкъгъан этгенле. Чыгъыб сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам хорлагъан болса, ой, ма барды, къалай иги болду, къалай аламат болду. Ичи кюйюб барады, алай болгъанда. Сора не азда Файгъамбар алейхиссалам джарсыгъанлайына айтыб башлады. Ха, хыйны бошалды менде, бошалды, ишигиз тынды. Биргесине тургъан адам, дейме. Аскерге чыкъгъан адам. Хыйны бошалды деб, Абу Суфьян да. Абу Суфьян Аллахха ийнаннганмы деб, чыгъыб къазауатха киргенлей. Ол Ахзаб заманда Файгъамбар алейхиссалату уассалам аскери чачылыб, 20 адам чакълы бир къалыб кетген. Бир къауум айталла, 20 адам къалгъан тёгерегинде. 10 000 адамдан 20 адам къалыб кетген Файгъамбар алейхиссалату уассалам къатында. Болгъан къачыб да, тёгерекден ол засада этиб, джунчутханларында. Ол сагъатда къычыргъанды Абу Суфьян: «Бошалды хыйны, бошатыгъыз энди муну ахырына дери элтигиз», — деб. Да сен кёб болмай, сеннге ийнанама деб алай айтыучу эдинг. Аллахха ийнандым, Файгъамбаргъа ийнандым деб алай айта тургъан адам, хыйны бошалды деб алай къычырады. Ол себебден бу къылыкъ, джамагъат, биз хапарда айтылгъанлыкъгъа, бусагъатда эм джайылгъан къылыкъладан бириди. Бугъай да джауна зар болгъан, хо, ангылашынады. Ну, кесинги тенгимме деб тургъан адамгъа зар болгъан не затды ол? Къатынгда тургъан адам, хоншунга алай этгенинг. Хоншунгу заты болгъан болса, къууаныр джеринде, анга джарсыгъаны, анга къыйналгъаны, кечелейин джукъламагъаны, сёз ючюн, нек болду мында деб. Сора Аллах Тагъала Къуранда айтады: «قد بدت البغضاء من أفواههم». Аланы, дейди, ачыулары тиллеринден чыгъыб башланды, дейди, уже сёлешиб башлагъанла. Ичинде къойгъан бла къалмайын, «وما تخفي صدورهم أكبر». Амма ичде джашыргъанлары андан эсе уллуду, дейди. Ичинде джашыргъанлары сёлешгенден эсе уллуду деб Аллах Тагъала алай айтады. والحسد بسبب البغض ربما يفضي إلى التنازع والتقاتل واستغراق العمر في إزالة نعمة بالحيل والسعاية وهتك الستر وما يجري مجراه. Ангылагъыз, дейди, кёрюб болмагъанлыкъны юсюнде зарлыкъ, дейди, кёб тюрлю джарсыугъа келтиреди, дейди. Не даулашыргъа, не ёлтюрюшюрге, дейди. Бир-бирин ёлтюрюрге да боллукъду, дейди. Не даулашыргъа боллукъду, не ёлтюрюрге боллукъду. Не да саулай джашауун анга ашырыргъа боллукъду, ол зар этген адамына заран салыр ючюн. Сагъыш этиб, тактикала салыб, планла этиб, баш этиб, амма кюрешме да, кесинг башынга бир хайыр эт. Саулай джашауу кетеди, дейди, анга. Кёзюгюз, муну не бла джарсытайым, не бла абындырайым, не бла къыйнайым деген джашаулары кетеди, дейди, анга. Хыйлалыкъ бла, дейди. Хыйлалыкъ бла, хыянат бла, эм да тил этген бла, ётюрюк айтхан бла. Сёз ючюн, Звонить этди немеге, участковыйге, былайда бир тапсыз ишле бола турады. Не да былайда терс иш эте турады. Не аны урлай турады, не муну эте турады деп. Хоншусундан бир зат да болмагъанлай да, сёз ючюн. Таууш этди, звонить этди, келди, доносла, терс доносла этди. Ала келдиле, лишний раз аны юйюнден чыгъарып, аны соруп, баш этгеннге затха, бу зауукъланнган этеди. Къууаннган этеди. Къара, къалай тапсыз халда. И аны бла джашап кетип къалады адам. Сор кес кесинге, джашауунгу магъанасы, дунияда джашагъан сагъатынгда биреуленнге заран этерге, не да зарлыкъ этип, кюйюп кетерге, аны ючюн да джаратылгъанма мен деп, кес кесине сорургъа керекди адам, Аллах айтса. Аны айтханлыгъыды. Андан сора айтады, экинчи себеби, ат-тааззуз. Ат-тааззуз дегени кесин былай сыйын, кесин сыйлыгъа санагъаны, къалгъандан эсе. Кесин сыйлыгъа санагъаны не затды? وهو أن يثقل عليه، أن يرتفع عليه غيره. Мунга ауур тиеди, дейди. Мундан башхасы, мундан мийик болуп кетеди деген. Мунга ауур тиеди. Не десе, кимди ол? Мен а менме. Сен кимсе? Сен къайданса, кёкденми тюшгенсе? Не да сени Аллах сайлагъанмы этген? Не да мёлекле келип къапармы айтханла? Сени чырт айыпсызлыгъынгы юсюнден сени мёлекле келип къапармы айтханла? Сен кимсе? Демели айтханлай, шейхланы бири айтханлай. Сиз кимсиз деген. Нек кёлтюресиз? Эки кере, дейди, ауратдан чыкъгъанса, дейди. Эки кере ауратдан чыкъгъанса, дейди. Адам эм уялгъан джеринден чыкъгъанды эки кере адам, сёз ючюн. Джашауунг бла ёлюмюнгю арасында да, дейди, ичингде кирин ташыйса, дейди. Уялыр зат да ол да, сёз ючюн. Сора дагъыда кимге болса да туруп уллу кёллю боласа. Кимсе? Ангыларгъа керек, ким ким болгъанын. Сора айтады: ويرتفع عليه غيره، فإذا أصاب بعض أمثاله ولاية أو علما أو مالا خاف أن يتكبر عليه وهو لا يطيق تكبره ولا تسمح نفسه باحتمال صلفه وتفاخره عليه. Амма, дейди, нёгерлерини биринден, не да танышларындан ким болса да, не рысхысы болуп, не да бир мийик орунну алып, не болумлу биреулен болгъан сагъат болуп къалса, болмагъан энтда. Болуп къалса, мен аны уллу кёллюгюн чыдаяллыкъ тюлме деп, алай сагъыш этеди, дейди. Мен аны уллу кёллюгюн чыдаяллыкъ тюлме, дейди. Муну кёзюнде ол хаман учуз болуп турургъа керекди. Бу мындан эсе мийик болуп кетгени болса, мен аны чыдаяллыкъ тюлме деген халгъа келеди, дейди. وليس من غرضه أن يتكبر، بل غرضه أن يدفع كبره. Муну кёлюнде, дейди, уллу кёллю болгъан тюлдю, дейди, анга, муну кёлюнде аны уллу кёллюгюн кёлтюралмагъан олду, дейди. Ол кеси джууап берликди этген затына. Уллу кёллю болуп кетди эсе, кеси джууап берликди. Сен уллу кёллюгюне нек къайгъыраса, айтханлай. فإنه قد رضي بمساواته مثلا، ولكن لا يرضى بالترفع عليه. Разы боллукъ, дейди, ол анга мунуча болса. Мунуча, муну тенг бирча барсала, разыды, дейди. Амма мындан не аз да мийик бола тебресе, разы боллукъду, дейди. Не затды бу? Орусча айтсакъ, кесини исключительностуна ийнаннганы да. Мен исключительныйме. Къайры, менча къалай боллукъса сен деген. Ол да себеплеринден бири, дейди, зарлыкъны. والثالث, ючюнчюсюн айтайыкъ да, заманыбыз да къысхады. الكبر. Ючюнчюсю не затды? Уллу кёллюлюк. Уллу кёллюлюкню юсюнде зарлыкъ этген. Уллу кёллюлюк бла адамгъа зарлыкъ этгени. وهو أن يكون في طبعه أن يتكبر عليه ويستصغره ويستخدمه ويتوقع منه الانقياد له والمتابعة في أغراضه. Муну халисинде, сёз ючюн, бу особенно тамадалада болады былай. Сёз ючюн, бир ишге кирселе, ол муну къолуна къарап тургъанлагъа джашау алайды, ёмюрю былай болуп турургъа керекди, былай сагъыш этеди. Бу менден джашауу зависимый турургъа керекди, былай сагъыш этеди. Былайда джашайды адам. Былайда джашагъан этеди. Нек десенг, сен да ким болса да къолунда ишлеген экенсе, къачан болса да. Алайды да. Сора къолунда ишлемесенг да, ариу тамада болгъан эсенг да, сенча анда эркинлиги барды. Не сенча болгъан, не да сенден мийик болгъан. Хисабы бар эсе, анда эркинлиги бар. Сора бу сагъыш алайды. Бу мени къолумда ишлеп тургъан деп. Ол сёз хаман айтылып турады да. Бу мени къолумда ишлеп тургъан деп, бюгюн да къара, кесин къалай джюрютеди. Сени къолунгда ишлеген, ол сенде ёмюрю джумушчу болмагъанды да, сени къолунгда айлыкъ алгъан, ишлеген, кетген. Андан ары ёсген да кетген. Сёз ючюн, тамадаланы бусагъатда кёбюсюне къарасанг, нольдан чыкъгъанла. Солдат, солдатдан сора офицер, военныйлеге къарасанг, бизнесменлеге къарасанг да, къайдам, тачкаланы ташып айланнган, энди къарасанг, ма Къытайда бирин кёргюзтелле, миллиардла бла. Орамда тачкаланы ташып, мусорну чыгъарып айланнган адам. Сора аллай адамлагъа ёсюп бара эсе, ёсюп барыргъа эркинлик берирге керекди. Кес кесин ким сабир этмезге керекди. Аллах алагъа берген эсе ол рысхыны, Аллах биледи, кимге къалай берген. Сора айтады: أو ربما يتشوف إلى مساواته أو إلى أن يرتفع عليه فيعود متكبرا بعد أن كان متكبرا عليه». Сора эм бек къоркъгъаны да, дейди, алейхиссалам, эм бек къоркъгъаны да ол адам не зат, дейди? Бу анга уллу кёллю болуп тургъанды да, аны къолунда ол ишлеген сагъатда. Энди бу андан эсе уллу болуп, меннге уллу кёллю болады деп къоркъады, дейди. Эм бек. Чыдаяллыкъ тюлдю. Сёз ючюн, тамадаланы кёбюсюн ишден чыгъарып, аны ызындан келген адамны ишге салгъанлай, кёбюсю кетип къалды ишден. Нек кетелле? Нек десенг, мен чыдаяллыкъ тюлме командаларын. Потому что ёмюрюм мен команда берип тургъанма анга, дейди. Алайды да. Ол да не затды? Ол да зарлыкъгъа элтген затды, джашла. Хотим мы этого, не излейбиз, излейбиз, ол да зарлыкъгъа элтген затладан бириди. Кеси да гяуурланы аджашханларыны, къурейшлилени аджашханларыны себеплери бир да мында болгъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ким болгъанды? Аллахны саламы анга болсун, файгъамбар болгъунчу ёксюз бир сабий болгъанды. Атасы да, анасы да болмагъан, ёксюз бир сабий, Абу Талибни къолунда тургъан. Атасы, анасы да болмагъан, аталыкъ да, аналыкъ да этген Абу Талиб болгъан. Сора ёксюз сабий ёсе келип, файгъамбар болгъанда, къыяматлары тургъан муну. Ёксюзден сора тапмагъанмы эди Аллах ичибизде кишини тамада этерге? Бизни сыйлыларыбыздан киши джокъму эди файгъамбар болургъа? Ол болгъан, джашла. Бары да не затды? Зар адам хаман Аллахха оноу этерге чабады. Олду къыйынлыгъы. Зар адам Аллахха оноу этеди. Буду къыйынлыгъы, аны ючюн уллу гюнахха саналады ол. Сора Аллах Тагъала Къуранда айтады: «ولولا أنزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم». Эй, дейди, бу Къуран, дейди, бу эки элни, уллу эллени юзюклерини бирине тюшген эди, ызындан барлыкъ эди деб айталла, дейди. Ол была сюйген эки былай сыйлы эллени, Къурейшни ичинде бирине тюшген эди, дейди, мен аны ызындан барлыкъ эди деб алай айталла, дейди. Опять-таки, неди, Аллахха оноу этеди. Нек тюшюргенсе Мухаммадха? Бизге тюшюрсенг, дейди. Аллах сени сакъла. أي كان لا يثقل علينا أن نتواضع له ونتبعه إذا كان عظيما. То есть, бизге ауур тиерик тюл эди, дейди. Ол эки элден биреулен болса файгъамбар, аллай бир да къыйын тиерик тюл эди, бу ёксюз Къурейшден бир сабийге тюшгенинден эсе, дейди. Ёксюз Къурейшден бир сабийге тюшгени бизге ауур тиеди, дейди. Тюзмюдю, файгъамбармыды, мёлек келгенди, эм сыйлы къулу Аллах Тааланы дунияда, олду зат деб къарамагъанла была. Къайда эсе бир Къурейш, Къурейшни да Къурейш деб танытхан файгъамбар алейхиссалату уассалам болгъанды. Бусагъатда файгъамбар болмаса, Къурейшни ким таныр эди бюгюнлюкде? Боллукъму эди Къурейш да, Аллахды билген. Файгъамбар болмаса, арапланы ким таныр эди? Файгъамбар болмаса, арапла боллукъ тюл элле бусагъатда, джамагъат. Файгъамбар болмаса, бюгюнлюкде арапла боллукъ тюл элле. Бусагъатда чачылгъанларына кёре къарасанг, боллукъ тюл элле. Файгъамбар алейхиссалату уассалам келгени бла сыйла джайылгъан. Не то что сакълагъан, миллетлеге джайылгъан араб тил. Бюгюнлюкде бизде да билелле арабча талай адам да. Миллет, сёз ючюн, андан сора къарасанг, талай миллетле араб тилге бурулгъанла. Африка арабча сёлешмеген, Тунис арабча сёлешмеген, Египет араб сёлешмеген, Сирия арабла тюлле, Багдад арабла болмагъанла. Андан сора болгъанла арабла барысы. Дин келгенден сора. И была да Къурейшни эки юзюкню бирине тюшсе уа деб, алай сёлешеди. Сиз кимсиз, Къурейш? Сизни ичигизде ким болгъан? Неме айтханлайына, Умайя ибн Халаф аллында ол тюшюннген сагъатында айтханды да, артда уллу кёллюге къоюб олтургъанды. Бу джашны айтханын этигиз деген. Джашны айтханын этигиз, дейди. Бу, дейди, муну сыйы сизни сыйыгъыз, дейди. Муну чёкгени сизни чёгюгюз деген. Муну чёкдюрсегиз, кесигиз чёгериксиз деген. Муну сыйы сизни сыйыгъыз деген. Муну сыйы кёлтюрюлсе, муну сыйы кёлтюрюлсе, барыгъызны да сыйы кёлтюрюллюкдю деб. Акъыллы адам болгъан Валид ибн аль-Мугъира. Амма акъыллы болгъан къалмайын, ол джахилия къылыкълары къысханда, ол сагъатда динден эсе кесини джахилия къылыкъларын сайлагъанда, Аллах Тагъала да Къуранда аны юсюнден аят тюшюрюб, ёмюрлюкге джаханимге кетерин айтхан этеди. Ол себебден былайда юч себебин сёлешдик, Аллах айтса. Келдирсе, сау-эсен болсакъ, энтда къалгъан себеблерин сёлеширбиз. Башлагъандан ары бошагъаныбыз игиди, Аллах айтса, муну. Сора эм важный не затды? Бу зар аурудан адам кеси кесин къалай сау этерге керекди, аны юсюнден сёлеширбиз, Аллах айтса. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.